Qudsê neqeherê. Însanê li ser van musulmana aciz nebê. Ji wa re ne dua çî bê. Hem bi fêlî hem bi fizîkî bi her tiştê xwe sosyal medyayê de yê yardimê ji musulmana re nexwazê, yê dua ji musulmana re nexwazê lazim e ev însan teftêşa îmana xwe bike. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. إنك من تدخل النار فقد أخزيته. صدق الله العظيم. آمين. محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يا رب واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. اللهم انصر إخواننا من فلسطين، اللهم سخر لهم ملائكة السماء وجنود الأرض، وافتح لهم أبواب توفيقك واشرح صدرهم ويسر أمرهم، ولا تخب لنا رجاء وأنت أرحم الراحمين. اللهم قولنا يا ربي تحدي وابدوا تجاوز بدريد يا عبد حضرت محمد مصطفى ملائكة خوا يا ربي دوا ملائكة قدس رجي نازل بك، مسجد الأقصى رجي نازل بك، جميع بلاد الإسلام نازل بك. يا ربي يظلم الإنسان كير كودي يا ربي هر چار طرف دنیای یاردم بده مظلومه دیه ظالمش ما بهتر ناس دکه فرصت ندوا یا رب العالمین. دبرانکی بخصب و زلزلکی تبا کافرا ببی هلاکی چاوت قوم حضرت موسی پیغمبر صلاة و سلام ترسل بن یا ربی تفرعون حبالوی دنیلا مصر ده غرب کرن خنقاندن یا ربی تبا تبارانك غضب بسرواده بشي نواجي بي بمرن يا رب. إلى برابر حشر إلى جنة وجمالنا مشرف إلى beşlerimize acil şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbi bugün Filistin ve Gaza başta oldu. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bugün Cizre Peygamber Sevdalıları olarak camide Müslümanlar olarak toplanıp Filistin'de yaşanan vahşete Müslüman kardeşlerimize dua etmek için toplandık. Dualarımızı ettik. İsrail'in yaptığı vahşeti lanetledik. Burada Cizreli Müslümanlar olarak her türlü şekilde Filistinli kardeşlerimizin, mücahitlerimizin yanında olduğunu dile getirdik. Rabbim yaptığımız duaları kendi nezdinde kabul etsin. Rabbim Müslümanların yardımcısı olsun, Filistinli kardeşlerimizin yardımcısı olsun. İsrail'in yaptığı bu vahşeti lanetliyoruz. Kahrolsun İsrail. Ama Siyonista li ser Müslümana heye. Zulma küfrê li ser Müslümana heye. Müslüman jî hemû maalesef hem razı hayne hem jî şeklekî yardıma wa dikin ku tepkiya xwe nadine wa. Em dibêjin ew ê ku tepkiya xwe nadine wa. Xwe Teala wa muslah bike û Xwe Teala laneta xwe li ser Siyonîst Îsraîlê û hevalbendê wê bêne.